Iawn i. Uh, Ed Holden di enw fi, neu Mr Formula ydy uh, enw urban fi. Ac uh, dwi yma um, i wneud y her creu can 10 munud uh, i ochr un. Ac uh, ie, yeah, mae'n mynd i fod yn challenge. Iawn, um, dwi'n mynd i roi headphones ar. Dwi'n mynd i defnyddio raglen ar enw Ableton Live. So mae bod dim yn cael ei creu mewn loops. Dwi'm yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. A ni mewn, ia. 10 munud, dyma ni. Bang. Iawn, da ni off. Reit, uh, beat i cychwyn efo. Iawn, uh, newid bass drum. Mae'n cool, yndi? Iawn, snare. Trio hwnna. Ie, yeah, mae'n swnio cool. Oce, okay, uh, dwi'n mynd i roi metronome ar, sef y, y click, y BPM. Mae'n swnio'n eitha cool. Beat. Yeah. Cool. Hi-hat. Ooh. Yeah. Oce. Uh, dwi wedi gael loop hi-hat random ma. O, ie, licio hwnna. Cool. Iawn. Uh, gael volume o hi-hat lawr touch bach. So, just mynd fel hyn. Yeah. Okay. Iawn, hapus so far. Iawn, uh, peth nesaf dwi'n mynd i wneud ydy... Be dwi'n mynd i wneud nesaf? Uh, Oce, okay, ni gael hwnna lawr. Um, right, okay, dwi'n mynd i cymryd sample a dwi'n mynd i rigo'r sample fyny. So dwi'n mynd i agor y samples yma i fyny a weld beth sy'n yna. Mm. Dwi'n meddwl amdan hein, de. Mm. Oh. Y posibilrwydd yma lle beres yna. Dwi'n dall pam bod pobl yn neud y samples yna, ie. A rhai gitars, wel, ma, ma nhw'n swndio mor rubbish, de. Sa chdi byth yn defnyddio... Sa chdi'n clywed hynna mewn cân, de? Sa chdi'm yn prynu fo na? Wel, swn i ddim, de. Anyway. Ww! So hwnna'n gallu bod rhywbeth, sa? Dwi'n licio hwnna fyd, ie. Um, mi trio efo hwn cych i cychwyn efo hwn, oce? Okay? So, be dwi'n mynd i wneud i slice to MIDI, be mae'n golygu, oce, okay, fedri di cymryd uh, caneuon enfawr, roed nhw mewn i fyma, a sleisio nhw gyd fyny fel bod nhw'n cael eu mapio allan ar y keys, oce? Okay? So fedri ail chwarae'r sample yn ôl, oce? Okay? So, i gael listen. Trio hwn efo beat, e? Hang on. Oh yeah, hang on. Okay, dwi efo iawn. Yeah, okay. Loop. Yeah. So, bydd o'n mynd... Ah. Oce, um, ma' hwnna'n cŵl yndi? Dwi'n licio hwnna. Be' sy'n... Hanner ffordd. Oce, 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 hanner ffordd. Uh, ni gael ysyn ar un yma. Be, be hwn yn ei? Ni licio hwnna, ie. Ni siŵr rhoi torri hwnna fewn yn sydyn. So, Uh, peth ydy wan ydy hwn yn mynd i fod mewn ci efo'r llall, dwi'n meddwl fydd o de. Just cicio fe fewn efo beat i weld beth sy'n digwydd. As! Gach i sŵn de. O, cael gwared hwnna. Computer yn ffrigio allan. Hwna, ie? Oce. Hwna mewn, ie? Pump hwnna. Helpu os ti'n recordio fo, ia? Ah! Be dwi'n neud? Lwpio'r bit ola na, so bod o'n mynd Fel hyn. Bach o delay, bach o echo ar y what, what, what. Just ychydig. Oce, a wedyn yn sydyn iawn, o, oh, mae'r amser yn fflio, yndi? Reit, dwi'n mynd i roid uh, be ni'n sidechain compression ar y swn yma a be mae'n golygu bob tro mae'r beat yn mynd mae bob dim yn mynd i bacio nôl a beth ti'n gael ydi fatha teimlad fatha pwmpio. Um, mae'n gael ei defnyddio lot mewn fatha dance music a hip hop a ballu, ti'n gael fatha mwy o teimlad i'r beat. Right, bassline, really sydyn. Mynd i cadw hwn yn syml, dwi'n mynd i rhoi un nodyn. So mae'r... So mae... Ie, yeah, oce. Okay. Yeah. Right, beat. Na, ddim os mae angen o chwaith. Na. Mae'n mynd ar goll, cos mae'n gymaint o bass yn y bass drum anyway. Sy'n peth da, cos wrth fy modd efo bass. So, ni'n cael gwared o hwnna, de. A wedyn, be nawn ni yn sydyn iawn, de, i ni gael neud strwythur sydyn. So hwnna, hwnna, hwnna. Copio'r dau yna, ie. Bang. Ok, rhoi hynna fyna. So hwnna fyna. Lle yna, bach o, bach o beatbox allan o. I weld beth sy'n gweithio fyny. Rhaid fi gael channel fyna. 1, 2, 1, 2, ie, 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 ie. Rhoi bach o delay. Woo! Ie, dwi'n licio hwnna. Um, os yw'n rhai... Uh, recordio rhywbeth y sydyn iawn. Ww, gwneud ni'n llawn amser. Uh, okay, so sy'n gael hwnna i mynd fel la. Ie. Be fi'n rhaid da? Alright, na i jyst rhoi rhywbeth fel ar ben, ie? Okay, so dwi wedi recordio beats fi fewn, dwi'n mynd i roi filter bach yna fo, cael gwared o'r bottom end, cos mae'r bass drum o'r te, wedyn thing arall, dwi'n eisiau bass drum fi cymhlethu fo. Bach o reverb, wneud y swnio fel bod o mewn ystafell. Ah, oce. Okay. Iawn, cool. Alright, iawn. O na'n her a hanner. Dwi'n meddwl gennai rhywbeth i chi. So dwi'n mynd i defnyddio'r yr microphone y fyw, dwi'n meddwl. So, Ni drio hwn allan. Cool. Ie, yeah, oedd o'n rhywbeth doedd? 10 munud o hwnna'n her, chwarae teg. Dwi'm 'di dwi'm 'di neud hynna o blaen. O'n i'n me'wl swn i'n yym swn i'n ga'l bod dim 'di neud yn gyflymach ond yym ma' hwnna 'di neud fi sylweddoli faint o picky ydw i efo sona. Ond yy ond na cŵl. Her rili da. Diolch yn fawr iawn ochor un. Nesh i rili fwyn'au yna. Yn y fuan.